Кӑҫал Республика кунӗ тӗлне Шупашкарта хоккей центрӗ хута ячӗҫ. Тинех вӑл пӗтӗм хӑватпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Кунта спортсменсем тренировкӑсем ирттерме тытӑнчӗҫ. Сӑмах май, керменте талӑкне тӗрлӗ спорт енӗпе 300 ҫын ӑсталӑхне туптама пултарать. Тренировкӑсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ ҫумӗнчи регионти хоккей центрне федерацин «Спорт пурнӑҫ норми» тата «Демографи» наци проекчӗсем пулӑшнипе тунӑ. Ку кермен 4 пин тӑваткал метр йышӑнать. Трибунӑра 228 ҫын вырнаҫма пултарать. Ҫурта ҫуллах хута янӑ пулин те пандемишӗн унта тӳрех спортсменсене йышӑнайман. Спорт объекчӗсене ӗҫлеме ирӗк парсан тин хоккеистсен тренировкисем пуҫланнӑ. Тӗп хулара ҫакнашкал объект пулни ачасемшӗн те, ашшӗ-амӑшӗшӗн те меллӗ. Унччен ҫамрӑксем Ҫӗнӗ Шупашкара ҫӳренӗ. Хоккей центрӗнче сусӑр ачасем валли те алӑк уҫӑ. Кунта вӗсене кӗрсе тухма, хывӑнса тӑхӑнма лайӑх майсем туса панӑ. Атӑл следж-хоккей команди те халь кунта ӑсталӑхне туптать. Кирилл Лазарев вӑл 13-мӗш номерпе. Ҫулталӑк ытла хоккей секцинче. Унччен ӑна ашшӗ-амӑшӗ арена пӑр керменне илсе ҫӳренӗ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансен малашне аякка каймалла мар. Эрнере икӗ-виҫӗ тренировка пирӗн. Эпир пандемия чухне ӗҫлеме пӑрахман. Пурте пӗрле пысӑк пирӗн ҫемьепе, хоккейный ҫемьепе ӗҫленӗ. Пулӑшнӑ пире координаторсем. Пӗрремӗш тренировкӑна килсессӗн пирӗн ача интереслӗ пулса кайнӑ та ӑна питӗ савӑнса ну, мама, эп савӑнса килеп терӗ кунта. Ҫавӑнпа эпир кунта ҫӳреппӗр халь савӑнса. Питӗ лайӑх, питӗ килӗшет. Кӗрсе тухма питӗ лайӑх. Пирӗн ведь кунта коляскӑсемпе та пур. Но ман мӑнук как-то хӑех утса кӗрет, лартмалла та и мала ярӑнать. Усӑллӑ. Спорт вӑл питӗ лайӑх. Малашне хоккей центрӗнче мастер-классемпе турнирсем, спорт уявӗсем те ирттерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.